Semilla Operación Rescate promueve la conexión con el sonido de las esferas y, como hemos indicado, utiliza instrumentos musicales como puente para esa conexión profunda en el cosmos. Esta vez vamos a utilizar la percusión para intentar conectarnos con estos sonidos. De esta forma logramos avanzar en el espíritu con los sonidos. El sonido de las esferas me ha ayudado a tranquilizar mi mente. Escuchar estos sonidos con instrumentos musicales ayuda a obtener paz mental y me ha ayudado a organizar mis ideas.